Kia pūmau i te herenga ki ngā uniana tauira, koinā te hiahia o ēnei ākona. Engari ko tā te Whare Pāremata i kī, kāo, me whakakorea taua here. Ki a tātou Ngai Māori mā o roto i ngā whare wānanga kare mātou e paku whakaae ki tēnei o ngā ture. Neke atu i te 100 ngā tauira i tau atu ki ngā hātepe o te Whare Pāremata i te rā nei. Heoi, nō te māunu mai o tēnei pire, E kurupākara ana te whakahē puta noa i te motu. Ina ka uru mai tēnei o nā pire, ka ao, kāre e kore kua pā mai wētahi mea kino ki runga i nā tauira Māori. Nā te rōpū act nā Roger Douglas tēnei pire i kōkiri. Kai te whakapono a act me waiho mā te tauira e tohu, mēnā ka uru ia ki te uniana o tētahi whare wānanga, ka kore rānei. Ko te urupounamu, mēnā ka pā kino tēnei pire ki te hunga tauira Māori. E ai ki te upoko o te Mana Ākona, kai raro kē ngā tauira Māori e putu ana, kai te takahi ā rātou tika ki raro i te Tiriti o Waitangi. Kei noho tēnei, tēnei take kei mua i te aroaro o te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi. Ahakoa te tū hītararī a ngā tauira me ngā whare pāremata, kua taka ā rātou whakahē ki runga taringa turi. Me te kōrero a te Minita Take Mātauranga a Steven Joyce ki ngā tauira i te rā nei, tēnā, hoki atu ki te kura, he moumou noa te tautohe. It's about whether people should be required to belong to an organisation that they may or may not want to. Ki te kore ngā ratonga tauira, kua kore te nuinga o tātou, me kī pēnei e eke i ō tātou nei mahi katoa. Ka tukuna te pire mā tana pānuitanga tuatoru ā ko ake nei. Ka whakamanahia a te kotahi o Hānuere a te tau e tū mai nei. Jasmine Pearson, Te Karere.